Kenaikan. Oh, nggak ada ini ya? Nggak ada cahaya dari sini. Wah, begitu nyampe di sini itu asli capek banget karena kita nggak nginap di Trabzon Merkez, tapi kita nginap di Wafu Kebir. Itu masih masuk di daerah Trabzon, tapi agak jauhan dari Merkez. Ya jauhan mungkin sekitar berapa ya? 1 jam kah semalam itu? Para penginapannya itu biasa aja, ya standar dari Arrangement Evi lah ya. Arrangement Evi sama hotel itu beda. Ya, sama tapi berbeda. Ya, kira-kira gitu. Tapi pemandangan di sini bagus banget. Tada! Saya lihat deh. Ih, aduh, ambil aja. Nah, ini dia, oke ya. Sebenarnya kita agak sedikit menyesal kemarin itu nginap di Wafu Kebir. Baru nyadarnya itu belakangan kalau itu bukanlah strategi yang tepat. Awalnya pikir kayak ya udahlah nyari tempat penginapan yang terjangkau aja, makanya kita pilih nginap di Arrangement Evi. Itu tuh semacam penginapan pemerintah khusus untuk guru, tapi kadang bisa dipakai umum juga asal ada ya kamar kosongnya gitu kan. Dan yang lebih oke-nya adalah untuk guru PNS itu biasanya ada potongan harga. Tapi kalau dihitung-hitung lagi nih dengan capeknya, waktunya, plus harus balik lagi ke Trabzon, baru ke Rize, ya jatuhnya sama aja sih. Harusnya kami tuh nginepnya di pusat di kota Trabzonnya, atau ya malam itu aja harusnya langsung ke kota Rize. Tapi ya udahlah ya, namanya juga dadakan. Jadi semuanya itu serba kayak just go with the flow. Alayım mı? Çal çal. Yapma ya. Ya kimseye ait değil bu. Kendi başına yetişiyor. Pohon pisang. Di Turki tuh biasa banget dapetin daun pisang. Yok ya, çalmayalım be, Çal korkuyorum. çal bir şey olmaz. Evet, lontong yaparım bununla. Yapar mısın lontong? Tapi di sini langsung ada jaminya masjid. Di sebelah sini masjid. Terus ke sebelah sini, pemandangannya tuh bagus banget, masya Allah. Dan naik ke atas. Asli pemandangan dari atasnya tuh bagus banget. Rize itu adalah salah satu kota di wilayah Laut Hitam atau Black Sea. Kalau letak secara geografisnya itu di bagian timur lautnya Turki. Jadi itu dekat banget sama perbatasan Georgia. Orada en az 250-500 kilo var. Yapma ya. Sen de toplayacaksın. Ada beberapa sumber mengenai asal-usul dari kata Rize itu sendiri. Salah satunya itu adalah dari bahasa Yunani kuno, Riza, yang artinya lereng atau tepi. Dan ini cocok banget karena kota ini tuh memang memiliki perbukitan yang hijau, yang curam, dan juga subur. Meski masih di Turki, daerah ini punya iklim yang unik loh. Lebih mirip kayak subtropikal gitu. Makanya banyak tanaman yang bisa tumbuh dan subur di daerah ini. Misalnya sebut aja teh yang menjadi ikon dari kota Rize. Kemudian ada juga pisang, bahkan kiwi. Fun fact, Rize juga dikenal sebagai kampung halamannya dari keluarga Presiden Erdogan. Jadi marga Erdogan ini berasal dari kota Rize. Dan bacanya itu bukan Erdogan, tapi Erdogan. Jadi G yang ada topinya itu ditiadakan pelafalannya, Erdogan. Oke? Kami pernah ke Rize sebelumnya, tapi itu bukan untuk explore kotanya, cuma singgah doang sebelum ke Georgia. Atau masa-masa itu selalu ada aja kayak perasaan untuk ingin kembali, pengen banget explore Rize secara lebih jauh. Dan baru rezekinya untuk mengunjungi pas lebaran kemarin. Beneran 2 harian, seneng banget di Rize. Bahkan saking enjoy-nya nih, kami sampai kepikiran apa sebaiknya kami nggak usah pindah ke daerah Marmara, maksudnya nggak usah pindah ke Istanbul, Bursa, Eskişehir gitu, ke daerah sana. Apa sebaiknya pilih pindah ke Rize aja?
Kotanya itu kayak adem dan pas aja. Kombinasi antara pegunungannya dan juga lautnya. Kayak serasi aja gitu. Nggak sabar pengen pindahan. Bu karalahana çorbası yöresel yemeğimiz. Eskiden çok yerdim ben. Mis derken? Karadeniz'in yemeği. Hı hı. Bu da turşu kavurması. Gene Karadeniz'in yöresel yemeği. Neyle yenili? Ekmekle mi? Ekmekle yiyoruz. Aslında mısır ekmeğimiz olsa güzel olurdu. Nasi demek ki nasıl? He nasıl? Başka? Uy uşağım. Ne demek o? Uy uşağım. Uşağım çocuğum demek. Ama öyle konuşuyor. Uy uşağım. Sen doğru düzgün Karadeniz şifresi Yok. konuşabiliyor musun? Konuşamam çünkü bizimki tam şey değil. Karadeniz'in kalbin değil yani. Tam böyle Bayburt'ta. tipik Karadeniz değil. Biraz daha iç Anadolu. Bayburt biraz daha Erzurum'a yakın. Ngomong-ngomong soal Karadeniz nih, kalian ada yang tahu nggak? Kira-kira kenapa ya namanya itu Karadeniz atau Black Sea? Ternyata dalam pemahaman Geminciler atau apa ya namanya? Kalau Denizci itu pelaut. Gemici berarti orang yang berlayar, mengembara dengan kapal berarti ya pelayar Pak ya. Jadi dalam pemahaman pelayar kuno pada zamannya itu termasuk orang-orang Yunani, Persia dan Anatolia ya pada zaman itu arah mata angin itu dilambangkan dengan warna, di mana hitam itu disebutnya kara dalam bahasa Turki melambangkan ke arah utara, kemudian merah atau kuzul ke selatan, kemudian ada putih ak ke daerah barat, dan terakhir itu ada biru atau gök itu ke daerah timur. Karena sering juga terlihat cuaca buruk ya dan angin kencang dari utara, mereka juga sering menggambarkan laut ini tuh sebagai karanlık atau gelap, dan kadang-kadang juga dibilang görünmeyen atau tidak terlihat. Makanya nama untuk laut ini cocok sebagai Karadeniz atau Black Sea. Wah, terus gimana dong dengan laut Mediterania atau disebut juga dengan Akdeniz dalam bahasa Turki? Tadi kan katanya ak itu berarti putih ya, secara simbolik melambangkan ke daerah barat. Sedangkan Akdeniz secara geografis itu ada di bagian selatannya Turkiye. Ternyata sistem warna itu lebih bersifat simbolik aja gitu loh. Bukan semata-mata geografis aslinya. Yang dimana warna-warna ini mewakili arah mata angin dalam konteks budaya ya. Kayak cara pandang atau kepercayaan masyarakat pada zaman itu. Jadi bukan mewakili peta yang kayak kita punya saat ini. Dan lagi Akdeniz itu lautnya lebih tenang, cerah, sehingga penggunaan kata ak lebih sesuai. Jadi masih ada sistem cocokloginya. Ya unik sih. Ayva aja. Ayva da değil, başka bir şey. Değil ya. Portakal mı, pomelo mu, ne Limon lan? gibi bir şey ama. Dur ben alacağım bir tane ondan, merak ettim. Düşünce bak sen, tamam mı? En son böyle bir şey Erdek'te yapmıştık. Ana düşmüş. Bir tane düştü şuraya. Onu nasıl alacağım? Seni uzatayım al. Hayır. Uzatayım. Sıkıntı yok. O da düşmesin aşağı. Ya. Ne yapıyorsunuz amca? Çalıyorum evladım. Çalarak yaşanır bu hayat. Her şeyi çalarak yapıyoruz. Limon mu ya bu? Değil. Bakacağız Yani- şimdi, anlayacağız. Limon derken. Greyfurt mu? Çok değişik bir şey. Greyfurt'a benziyor. Aha. Yenilmez. Çok sert. Bakayım. Ha, evet. Koku nasıl? Evet, Greyfurt. Greyfurt. Hı hı, ama sarı bir Greyfurt. Ha. O kadar da değil be. Evet. Bence
Marketten alınandan daha güzel böyle. Aroması çok yüksek. Beleş olduğu için. Çok fena. Güzel. Şimdi nasıl? Bu çöpe mi atacağız? Götüreceğiz yanımızda. Niye çöpe atalım? Otele. Hı. Yerim ben bunu. Pomelo gibi tadı var ya bunun. Hangisini keseyim? Yani en yakın olan oraya kadar Bu gidemezsin. ama şey. Düşürürsün. Bak Yapacak bir şey yok hani ancak biraz çürümüş gibi. Problem olur mu? yapacak bir şey yok. Kullanılır mı böyle? İster istemez. Evet, olay yeri gösteriyorum. Millet. Dikkat et. Vallahi alacağım dedin, gerçekten aldın ha. Ne var ya bunda? Zaten çürüyecek. Olur, bu tarafta kullanırım. Şu tarafta atarım sonra. Tamamdır, teşekkür ederim. Rica ederim. Olay yeri burası işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da poşet. Itu tadi minta dari atas. Ya begitulah hari pertama kami di Rize. Capek sih, tapi beneran belajar banyak hal. Gak sabar nih buat ngajak kalian ke Chai Bahçesi alias kebun teh di video selanjutnya. Makasih ya sudah nonton sampai dengan detik ini. Kendinize iyi bakın. Dah. Teyze, iyi misiniz?